스무중간 머무르며 K-POP 걸그룹 음반사상 최장기간 차트인 기록 경신을 했습니다. 월드와이드 원톱 아티스트 스트레이키즈는 빌보드에서 최고와 최초 기록을 쌓아 올리며 최근 미국 빌보드 연말 결산 메인 차트에서 K-POP 가수 중 최고 순위 스무중간 머무르며 K-POP 걸그룹 음반사상 최장기간 차트인 기록 경신을 했습니다. 월드와이드 원톱 아티스트 스트레이키즈는 빌보드에서 최고와 최초 기록을 쌓아 올리며 최근 미국 빌보드 연말 결산 메인 차트에서 K-POP 가수 중 최고 순위를 달성하는 기염을 보였습니다. 무한 장르로 무한 사랑을 받고 있는 네, 인사드리겠습니다. 하나, 둘. 여러분, 안녕하세요. 스트레이키즈입니다. The Bluetooth device is ready to pair. Wow. It's such a pleasure to The be Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is ready to pair. different and new version of this. So please look forward to it. Thank you. The Bluetooth device. Ich will nicht. Komm, irgendwann. Ich will nicht.